Kumno paralog baro, saya sisen pat ngap Dieng sengop hai pi, syakani ke channel jonga Khasi Tarka. Ta minta sengi nyeshat da kawe ke rukom pat uni Sohmylleng mo. Uni udah Sohmylleng ba 10 kilo, te ngasu steam kumne mo kumba ngabu napo udah way Q ba ladon tenalor pada ngabu Sohmylleng. Tengin ya tap kum tu paukat san menit da ula jam pada ngin saya weng no. Kani kala long PM bakala pait kum ne long kala biang kani. Tengin ya piet no kum ne usi ngin ya bot no la kajong ngin ya weng no. Inlek kum ne salek kum ne kum babatai mo. Kini ngala ada weng kising berokhat te da fidan uni umesha balong kumne sa shukham du uni da findan le du pro ru kalong ngatangan le du pro namar ngam kwa ban khamlut berokhat ngam kwa ban penni nga kwa ban bu ba long teli ru khnian dian ba da por ba ya bam long kan yo katuka bait jung uni Sohmylleng ru kani pait ngala da ban uni bateli ru dan lang ta mentang ini shet no mo uni pada ude utu Mithai ugur uni runga sim si 10 kilo dunahi haka pen ka non stick pen mo deban tap lang uni u Sohmylleng bat ugur deban tap lang hi sisin tap te porba ngi shet ya kani am ngim deban pen he ka ni deban king da uspatula mo ta king jai kum tu deban milai bahaswa ikini berartli kani kala long pai kala kum ni te dala dem nang ta pada uni ude udal chini mo utu Dieng in ai kum ni hi artli berin Sohmarit rusteng shamai uni pada ude u Kashmiri chili powder. Uni umde ubasat basu ai rong kum tu. Te ai be shamat yu tu saking phang kum ne adam nang ta pada uni ude Jeera powder shiteng shamat. Ti am ngaking shwa tu Kashmiri mirchi lala ka jong masala ngaking shwa. Pekani kala along kum ne. Hadin pat ngin sa ai kani ka kani kadai ka tu Mluh Kulai. Da pimdan tu Mluh Kulai ru ta ai da ka normal mluh bai kum tu mluh tamba ai khendian wan ai bun ra. Te da phi don uni kani ka Mluh Kulai pade ka long ka kham bang te. Dala dep ai mluh sepelip no kading. Te kani pade nga ai du Sohjew ar shamai. Wadnum perkat mo ba Sohjew rul day ba Jow Sohmylleng ba Jow namar baliw Sohjew udan kajing pangla kajong tenginda ai lang ba Sohjew khendiat kumni ubang baha kani kala long ngatharai philayo jingmen toy hi perlog khoblei sibun ba philai pe kani ka video sngobha like subscribe but share